Ai Mukama nitukusiima, oli Ruhanga w'iguru n'ensi, oli Ruhanga ow'amaani, oli Ruhanga oijwire obusobozi, oijwire ekitiinisa, oijwire amaani, ensi zikuramya, iguru likuramya, bamalaika bakuramya, ebiyanja ebikooto bikuramya, ebisoro ebirumu bikuramya, ebyenyanja byona bikuramya Mukama, ebinyonyi bikuramya, naitwe abantu nitukusiima nitukuramya habwokuba tuli bantu baawe, Tuli mu mikono emikono yawe niyo yatuhangire Mukama, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Ekiro kya hati nitukusiima habw'okutweka Omwana wawe Yesu Kristo kutufeera, ogu ayali atamanyire kibi, yafooka kibi habwaitu, yaseesa esagama ye ey'omuhendo omwingi nukwo itwe turuge mu kufa baitu tutunge obwomeezi obutahwaho. Webale habw'esagama ya Yesu. Webale habw'obulinzi bwawe. Webale habw'okuganja kwawe. Webale habwokuba otumanyire kukira naitwe nk'oku twemanyire itwe itwenka. Onyumizibwe Mukama w'abakama. Ntukusiima habw'esagama ya Yesu. Ntukusiima habw'esagama ey'omuhendo omwingi. Obu twija twijwire emigugu, Mukama nitukusiima habwokuba ogitutuura kuraba mu sagama ya Yesu. Mukama otukiza kuraba mu sagama ya Yesu. Tutukyaine n'okuleeta esagama y'entaama rundi embuzi rundi ente habwokuba esagama ya Yesu n'emara. Esagama ya Yesu ine amaani kukira amaani g'esagama y'enkoko. Esagama ya Yesu ine amaani kukira esagama y'embuzi n'ente n'entaama byona. Oine amaani Mukama. Nitukusiima habw'esagama yawe. Esagama yawe titugigura, esagama yawe eturangirraho obugabe obwa busa. Mukama ntukusiima, ntukunyumiza, ntukuha ekitiinisa. Webale habw'ekiro kya hati, webale habw'esagama yawe. Esagama yawe niyo etukiza, esagama yawe niyo etulinda kuruga hali amaani ag'omunyanzigwa. Mukama oine amaani, Mukama oijwire obusobozi, Mukama oijwire ekitiinisa. Heebwa ekitiinisa ekiro kya hati Mukama, imukibwa eruguru y'amahanga goona, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Ntukusiima iwe Ruhanga ow'amahe, ntukusiima habw'ekigambo kyawe ekyomeezi. Baibuli n'egamba, Okatweka ekigambo kyawe kyabakiza, kandi kyabaiha mu kuhwerekerra kwabo. Webale habw'ekigambo kyawe nkikyagamba ekiro kya hati. Ekigambo kyawe nkikyagaba obusinge. Ekigambo kyawe nkikyagaba obugabe. Ekigambo kyawe nkikyagaba kusumururwa. Webale Mukama w'abakama, okatuha ekigambo kyawe nukwo tuleme kubura, nukwo tuleme kuhwerekerra. Mukama ntukusiima. Ekiro kya hati nitusaba esagama ya Yesu ekinguleho amaiso gaitu Mukama, abakyafiire amaiso batamanyire habwaki okaija, abakyafiire amaiso ntu okuguru kumu tukutaire owaawe, kiro kya hati nitugenda mu kanisa, nyenkya nitugenda mu mbandwa, Ai Mukama Yesu Kristo, kingura amaiso gaitu omu ibara lya Yesu, iguraho amaiso gaitu habw'esagama yaawe, turole ngu niiwe Ruhanga ow'amananu, niiwe Ruhanga wenka asemeriire okutiinwa, niiwe Ruhanga wenka asemeriire kuramwa, kuramibwa Mukama. Osemeriire okugizibwa Mukama wange. Ntukwimukya eruguru y'amahanga goona, ntukwimukya eruguru ya, ya, ya buli kintu kyona ekiri mu bwomeezi bwaitu, ntukwimukya eruguru y'amaka, y'ibara ly'amaka gaitu, ntukwimukya Mukama wange eruguru y'embandwa, ntukwimukya Mukama wange eruguru ya, ya ya byona ebituli Mukama wange, ntukwimukya iwe anyakuli haiguru muno eruguru y'ihanga lyaitu, ntukwimukya iwe Mukama wange eruguru ya, ya byona ebituli Mukama, nyumizibwa oheebwe ekitiinisa, nyumizibwa oheebwe ekitiinisa, osemeriire Mukama, osemeriire ai Yesu, iwe atagurwa zaabu, iwe atagurwa feeza, oli murungi ai Mukama, Iwe atarahangirwe mikono y'omuntu weena, nooha arukwingana? Haleluya! Ntukusiima habw'ekitiinisa kyawe. Ntukusiima habw'okukiza endwaire zaitu. Ntukusiima habw'okwiguraho amaiso gaitu okurora amananu. Baibuli n'egamba, Yesu akagamba, Ninyowe muhanda, ninyowe mananu, ninyowe bwomeezi. Ekiro kya hati iguraho amaiso gaitu Yesu, okuraba mu sagama yawe ey'omuhendo omwingi, turole amananu gaawe. Turole obwomezi bwawe, turole Mukama ngu niiwe omuhanda ogukutuhikya mwiguru. Webale ai Yesu, webale Mukama wange, webale ai Yesu. Aba banu abantu embandwa ez'abantu baramya tiziine iguru nambere zinihiza abantu kugenda mwiguru n'okubaha obwomezi obutahwaho. Ai Mukama ekiro kyati ntwenaga hansi y'amaguru gawe ntugamba iwe Ruhanga, niiwe Ruhanga wenka. Busaho Ruhanga ondi weena ow'akwingana iwe, Mukama w'abakama. Nitucwamu ekiro kyati kutakugaitaho bindi. Nitucwamu ekiro kyati kutakugaitaho mbandwa. Nitucwamu ekiro kyati kutakugaitaho okuraguza. Nitucwamu ekiro kyati kutakugaitaho esente, kugonza sente n'omururu. Ekiro kyati Mukama nitucwamu, nitukwimukya eruguru ya baruhanga abandi boona, nitugamba niiwe osemeriire, niiwe Ruhanga omu wenka, niiwe Ruhanga omwomeezi, niiwe Ruhanga aine obusobozi okwita n'okwomeeza, niiwe Ruhanga aine obusobozi okugarra buhyaka obwomeezi bwaitu. Webale Mukama wange, obu ogamba nangwa, busaho asobora kugamba ego, obu ogamba ego, busaho asobora kwanga. Noha kwingana Mukama wange? Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Busaho ondi arukwingana, busaho muntu akwerenga, busaho kisisani kikwerenga. Mukama otuganyire habw'okuramya ebisisani, Mukama otuganyire habw'oku habw'okugaitaho ebintu ebindi byona, kunu okagamba ngu ninyowe Ruhanga kandi ndi Ruhanga w'ihali. Ai Mukama otuganyire habwokuba tukugaisireho ebintu bindi, tuserwire eby'ensi, iwe twakugaya. Tuserwire eby'ensi, twakugaitaho embandwa, twakugaitaho okuraguza, Twakugaitaho ebisani, twakugaitaho ediini eyetahikire. Ai Mukama, ganyira eby'okusiisa bwaitu ekiro kya hati. Ganyira eby'okusiisa eby'emitima. Ganyira Mukama wange omwomeezi. Ganyira habwokuba turarangire twagenda mu baruhanga abandi nituserra kuhuumura. Twaleka iwe, twagaya iwe, Ruhanga Mukama w'obwomeezi bwaitu. Otuganyire ai Yesu, habwokuba tuserwire abandi nubo batwiheho emigugu yaitu. Kunu iwe okatunihiza ngu weena anyakwija nambere oli, tolimubinga n'akake. Ai Yesu, twizire ekiro kyati, ntusaba oiguleho amaiso gaitu. Abafaire amaiso, Mukama, iguraho amaiso gaabo, Mukama, barole ekyererezi kyawe, barole ngu iwe, Mukama, noyemarra. Obu bakuba baine iwe omu bwomeezi bwabo, Mukama, tibakwetaaga mbandwa. Obu bakuba baine iwe omu bwomeezi bwabo, Mukama, niiwe okuleeta obusinge, obusinge obukukira obu embandwa zirireeta. Habwokuba embandwa tizireeta businge, zireeta okubura n'okuhwerekerra. Baibuli n'egamba ngu omusuma taija baitu kwiba, kwita n'okuhwerekereza. Embandwa ziiba, embanda ziita, embanda zihwerekereza. Baitu iwe Yesu Kristo Omwana wa Ruhanga omwomeezi, oijwire obusobozi, oijwire engonzi, oijwire okuganyira, oijwire Mukama, okuganyira kwawe tikuhwayo. Nahabweki ekiro kya hati Mukama, nitukunyumiza, nitukuha ekitiinisa, nitugamba niiwe oli arukwera, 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 Mukama Ruhanga ow'iguru n'ensi. Eiguru likuramya, Mukama, abamalaika boona bagwa hansi bakuramya, abakuru omu iguru banaga hansi ekondo zaabo, mbagamba niiwe ogu ayaloho, aroho, kandi owalibaho. Webale Mukama w'abakama, webale Isiitwe ow'omu iguru, webale habw'okutuma Yesu Kristo n'okutu N'okutwogya n'esagama ye, okatufoora baana, itwe abaali babuzire. Dora okatufoora baana, obu twaikiriize Yesu Kristo nk'Omujuni waawe. Itwe abaali bararangiire munsi mu by'ensi, okatufoora baana. Hati twine okunihira ngu obu turaruga munsi munu, nitugenda mwiguru mu kwomeera ebiro n'ebiro. Ai Mukama, ninsaba ekiro kya hati, ninsabira boona abakumpuliriza, ekiro kya hati obahe okunihira oku, ekiro kya hati obahe obusinge obu, ekiro kya hati obahe okumanya oku, ngu niiwe Yesu Kristo, ekitiinisa kyawe nikimara ebyetaago byabo byona. Mukama ija mubwomeezi bwaitu. Tangatangana hamu naitwe Mukama, abaine ebyetaago ebitali bimu, tutangatangane ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Mukama abaine emigugu eyetulemeriire, tutangatangane habw'Omwoyo wawe Arukwera, otutuule emigugu egi omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera notangirirwa omu bwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera notangirirwa omu bwomeezi bwa buli omu wena owakumpuliriza. Ninsaba ekiro kya hati omu ibara lya Yesu, otwogyeho eby'okusiisa byona kandi otufuule baana ba Mukama. Nitukusiima ai Yesu, habwokuba oli Ruhanga omwomeezi. Nitukusiima ai Yesu, Habwokuba oli omu na Taata. Taata nitukusiima. Nitukusiima habw'Omwoyo wawe Arukwera. Nitukusiima habw'Omwana wawe Yesu Kristo, Mujuni waitu kandi obwomeezi bwaitu. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Tukusiima habw'esagama Yesu. Leka esagama yawe etusweke, etwogye kandi etusweke kandi etusereke hali amaani ag'omunyanzigwa, etusereke hali amaani ag'endwaire, etusereke hali ebizibu byona n'emihito yoona ey'omunyanzigwa akwenda kutweka ha bwomeezi bwaitu. Nitujangirra ekiro kya hati, nitugamba tweserekere hansi y'esagama ya Yesu. Omusa. Omusagama ya Yesu nuho hali amaani gaitu. Omusagama ya Yesu nuho hali okukizibwa kwaitu. Omusagama ya Yesu nuho hali okujunwa kwaitu. Omusagama ya Yesu nuho hali obusinge bwaitu. Omusagama ya Yesu nuho hali obugabe bwaitu. Omusagama ya Yesu nuho hali obugaiga bwaitu. Tweserekere hansi y'esagama ya Yesu. Amaani aga Sitaani tigaturoleho omu ibara lya Yesu. Amaani agarubatira mu maizi, amaani ag'amaizi tigaturoleho omu ibara lya Yesu. Emyoyo y'amaizi tiyaturoleho omu ibara lya Yesu. Habw'esagama ya Yesu, byona ebikutuserra, leka esagama ya Yesu ebiite amaiso ekiro kyati, omu ibara lya Yesu. Amarogo agakutuserra, leka esagama ya Yesu egaite amaiso ekiro kyati, omu ibara lya Yesu. Byona ebikutuserra, ntwesereka hansi y'esagama ya Yesu. Mukama ntukusiima ntukunyumiza, habwokuba oli murungi kandi onyumizibwege ebiro byona. Binu byona tusabire nitusiima kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.